أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацал ва яцал, кер прямой эфиралсан балагьун вугел киналниги жамагӀат. Нилъеца дагь заман букӀана гьоркьоб хутӀун гьаб Имам Гъазалиясул Мингьажул ГӀабидин, ай Алжаналел нух абураб тӀахьаласан ахун дарсалъе гьоркьоб хутӀун. Иншаллагьу рахӀман, щибаб вторникалъ нилъеца боголил-какдаса хадуб бугониги, маркӀачӀул какда цебе бугониги, заман рекъезабун нилъеца гьадинисел прямой эфирал гьарун лъазабила, ва гьединанго росулъ нилъерго телевидениялсанги биччалаха, иншаллагьу рахӀман. Гьанже буго, нилъ щвараб бакӀ буго, дуниял теялъул дарсал руго нилъер. Ва гьединанго дуниял теялъул масъалабазда жаниб буго чиясе квал-квал гьабиялъул бицулеб. Ай, гьеб дуниял жибго бугоха инсанасе, цинги квал-квалха гӀибадаталъе, ТӀадегӀан Аллагьасе мутӀигӀлъиялъе зарал бугел, квал-квал гьарулев вуссизавула гъапул гьарулел жаласан ахун, кӀиабилелде щун рукӀана нилъ. Иншаллагьу рахӀман, гьеб кӀиабилеб щиб бугищали нилъеца цӀалилаха. КӀиабилебги гӀибадаталъе квал-квал гьабулеб жаласан ахун ккола, Имам Гъазалияс абулеб буго, гьел ругин гӀадамал абун. Гьанже нилъееха гьеб гӀадамал рехун тезе кколел руго чияс кӀиго гӀиллаялъе гӀоло. Ай, щиб абун дица дуниял гӀадамал тезе кколелилан абунани, гьелъие бугоха, нилъ гӀадамал рехун тей кинха букӀинеб, дазаса ратӀа кӀанцӀун чӀезе ккелаха. ТӀоцесеб гӀилла халкъалъ мун машгъул гьавула Аллагьасе гӀибадат гьабиялса. ЛъикӀал чагӀазул цояз абуна: «Дун вилълъана чӀор рехун къацандулел чагӀазда аскӀосан, цояв вукӀун гьезаса рикӀкӀадан гӀодов чӀун. Дие гьесда кӀалъазе бокьидал, гьес дида абуна: „Дунгун калам гьабиялса Аллагь рехсей цӀикӀкӀун бокьула дие“, абун. Дица абуна: „Мун цохӀогойищ вугев, ай мунго живго чӀунищилев вугев?“ Досги абуна: „Аллагьги дир кӀиявго малаик руго дида цахилан“, абун. Дица гьикъана: „Гьал чагӀазул бищун цеве кисев вуккулев вугев?“ абун, ай чӀор речӀчӀунха. Досги абуна: „Аллагьас жиндир мунагьал чурарав гьев вугин бищун цеве ккарав“, абун. Дица абуна: „Нух кибехун гьаниса бугеб?“ абун, ай жаниго ине къваригӀараб бакӀалаха нух кибехун бугеб. Дос квералъ зодобехун ишара гьабуна, хадуб дунги живго тун гьев тӀаде вахъана ва абуна: „Я Аллагь, гӀемерисеб халкъ дудаса гъапулго буго“, ян. Халкъалъ гьедин нилъха машгъул гьарулел ругелъидал, мун гъапул гьавула гӀибадаталаса, жегиги нахъегицин чӀвала гьеласа. Ай, жалго гъапулго ругеб мехалъ, дуеха Аллагьасде вуссизе къваригӀаниги, мунги гъапул гьавула гьеласа. Ва дуе кумекилан гьараниги, яги мун Аллагьасе гӀибадаталда чӀезавилан абунаниги, гьеб мехалъ квал-квалги гьабула. ТӀаде щваралъе гӀадамаз мун кквезе гьавула квешлъиялиги гьалмагълъиялиги. Жинда Аллагь разилъаяв, Аллагь гурхӀаяв ХӀатамул Асамица абуна гьадин: «Дица гьаб халкъалдаса тӀалаб гьабуна щуго жо, дида гьеб гьезулъ батичӀо. Дица тӀалаб гьабуна гьезаса Аллагьасе тӀагӀат гьабиги дуниял тейги. Гьез гьеб гьабичӀо. Дица абуна, нужеца гьабичӀониги, дие кумек гӀаги гьабейилан. Гьез гьебги гьабичӀо. Дица абуна, нуж дидаса разилъе, дица гьеб гьабидал. Ай, дун вукӀин гӀибадат гьабулев, нуж дида разиго рукӀа. Гьеб мехалъ гьез гьеб къабул гьабичӀо. Нахъеги дица абуна, гьедин батани, дие квал-квал гӀаги гьабуге, дун гьеб гӀибадаталдаса нахъеги чӀваге. Амма гьез дун нахъ чӀвана гӀибадаталдаса. Дица абуна, нужеца дун ахӀуге ТӀадегӀан Аллагь разилъулареб жоялде, нужеца диде тушманлъиги гьабуге, дун нужеда нахъе вилълъинчӀогойилан. Гьеб тушманлъиги гьез диде гьабуна. Цинги дица гӀадамал тана, дунги хас гьабун дирго напсалде вуссана, ай Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадат гьабиялде, дуниял теялдеги вуссана». Жиндаса Аллагь разилъаяв Абу Давудица абуна: «ГӀадамал рукӀана цере жидеда заз гьечӀел чӀинхал гӀадал, гӀаданги хӀеренал, цинги зарал гьечӀелха». Нилъеда лъалаха, цинги ганчӀазулха чангиял цӀвакарал рукӀулелъеги. Гьанже абунани, гьел жибго заз гӀадин лъугьун руго гӀадамал. Ай, гьез нуж рахӀаталда толел гьечӀо хӀунчун гурунани. Гьанже лъай дуда, я гьав диналъул вац, илан абулеб буго нилъеда хунусунха Имам Гъазалияс киналниги гӀенекканщиназе. Нилъер авараг МухӀаммадица, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сипат гьабун буго халкъалдаса батӀа кӀанцӀи лъикӀаб заманаялъе. Гьебги баян гьабун буго гьеб заманаялъул агьлуялъе сипатги гьабун буго. Гьеб заманаялъ халкъалдаса батӀа кӀанцӀиялъе амруги гьабун буго. Ай, бачӀине буго гьадинасеб заман, гьадин заман бачӀараб нуж цинги ратӀа кӀанцӀай абун, ратӀа чӀа гӀадамаздаса абун амру гьабураб заманха. Аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀана щаклъи гьечӀого дуниял-ахираталъул маслихӀат бугеб жо бищун цӀакъ лъалевлъун. Нилъецаго нилъее гьабулеса цӀикӀкӀун нилъее лъикӀалдалъун насихӀат гьабулевлъун, ай, нилъее лъикӀлъи бокьулевлъун. Дуда батани, мун жанив вугеб заман аварагасуласан сипат гьабун баян гьабураб заманлъун, мун аварагасул амруялда нахъе вилълъа, насихӀатги къабул гьабе. Воре, мунги щаклъуге, гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуе маслихӀат бугеб жо дудаса лъикӀ лъалев вукӀиналда. Дуца гьересиял гӀиллабаздалъун гӀиллаги бачуге. Дуца дурго нафсги гуккуге. Гьедин гьабунани мун гьалаглъула, дуе гьелъие гӀузру бачине ресги гьечӀо. Гьанже гьаниб нилъеца гӀадамаздаса батӀа кӀанцӀун чӀезе ккола абураб мехалъ, нилъеца киназго рачулаха нилъеего гӀузрабиги гӀиллабиги рачула. Гьанже гьеб бачиялъеха дуца дуего гӀузру бачугилан абулеб букӀин Имам Гъазалияс, ай, сунда, щиб гӀиллаялъе гӀоло гьесие гьеб абизе бокьун бугеб, кинал гӀузраби нилъеца рачизе гьечӀел ва щиб гьелъул магӀна бугеб, иншаллагь рахӀман, хадуб баян гьабулеб бугоха. Нилъеца бицараб сипат жиндие гьабураб заман буго, ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьагъаб кантӀизарурал ГӀасил ГӀамрул вас ГӀабдуллагьидаса бицараб машгьураб хӀадисалда, жинда Аллагь разилъа, гьес абунила. Ай, гьевги вугохъе махалъ хӀадисал халкъалъухъе щвезавурав, цинги асхӀабзабазул кӀудиявха, цинги гьезул цевалъунги кколев вуго, 65-абилеб гьижрияб соналъ хун накъулъунги вуго. Гьес абуна, ниж аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сверун рукӀаго питнаялъул бицен ккана. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна, нужеда рихьараб мехалъ гӀадамал, жидер къотӀабе хварал, аманат тӀубаялъул кӀварги гьечӀел, жалги гьадин ругел, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго хириял килщал цоцалъе риччана. Дица абуна, щиб дица гьабила гьеб мехалъ, Аллагьас дун духъ кьогьуд гьавеяв, ай, дугӀулу дун хвезе гьавеяв? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна, мун рокъов чӀа. Дуца мун рокъов чӀа, дуца мацӀги цӀуне, лъалеб бажарулеб лъикӀлъиги гьабе, квешаб жоги те, дудаго хасаб амруги гьабе, гӀаммаб амруги жахӀабго те, ай, гьабуге. Гьанже дудаго хасаб жойилан абураб махалъ, гьаласан нахъе мичӀчӀулеб буха, гӀадамазеха къватӀив вахъун насихӀатал гьарун, имахалъ чияр квешлъаби ритӀизаризе лъугьунгейилан абурабха. Ай, гьез гьеб, гьединси заман букӀизе бугила гьеб, пасатаб, гьез гьеб къабул гьабизе гьечӀеб. Ва гьединабго махалъ, гӀаммаб амру тейилан абураб махалъги, гӀадамал ритӀизаризе лъугьунге, мунго дуцаго витӀизавун дудаго машгъулго вукӀа, илан абураб магӀна буха гьелъулги. Цоги хӀадис бицана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила, гьел руго хӀинкъаялъул, ай, питна хӀуралъул къоял. АсхӀабзабаз абуна, гьел къоял щал, я Бичасул авараг? Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна, чи жинда аскӀов гӀодов чӀарасукьа, ай, гьудуласукьа хӀинкъулеб, гьесда божи гьечӀеб заман буго. Ибн МасгӀудица ГӀумарил вас ХӀарисидаса бицараб цоги хӀадисал абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила, мун нахъе хутӀани, я дуе халатаб гӀумру кьуни, дуде бачӀина замана вагӀзачагӀи гӀемерал, гӀалимзаби дагьаб, гьардухъаби гӀемерал, кьолел чагӀи дагьаб, гьаваялъе гӀелмуги хадуб цӀараб. Ай, жиндиего бокьа-бокьараб рахъалде Къуръан-хӀадис цӀалеб ва хӀалтӀизабулеб. Дос абуна, кида букӀине бугеб гьеб, я Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна, нужеда как хвезе гьабидал, ришватги къабул гьабидал, динги биччайдал, дагьа-макъаб дуниялалъул магӀишаталъухъ, ай гӀарцухъ, воре, хвасарлъи тӀалаб гьабе. Гьанже нужеца как хвезе гьабидалин абураб жо, ай, какалъул кӀвар гьечӀого, цо как бан, цо как тун, цинги. Гьединго ягиха шартӀал-рукнаби лъазаричӀого, гьезул кӀвар гьабичӀого, гьезулъ жагъаллъи ккун, как къабуллъуларо духъ какал ран. Гьединасеб заман бачӀараб мехалъ. Дица абила, имам Гъазалияс абулеб буго, гьал хӀадисазда бицарабщинаб жо жакъа дуда бераздалъун бихьулеб буго дур заманаялъулъ. Гьеб заманаялъул агьлуги бихьулеб буго. Цинги мун балагье духъго, ай, дуего маслихӀатаб, мунго хвасарлъулеб жо тӀалаб гьабе. Жидедаса Аллагь разилъаял салафу-салихӀуназул рагӀи цолъана, гьеб заманаялдасаги, гьелъул агьлуялдасаги хӀинкъи кьеялда гьезги тӀаса бищана халкъалъа батӀа кӀанцӀе. Гьедин гьабеян гьез амруги гьабуна, цоцазде васиятги гьабуна. Щибго щаклъи гьечӀеб жо буго, гьел цӀикӀкӀун жо лъалел ва цӀикӀкӀун насихӀат гьабулел, ай, нилъедаса лъикӀлъи цӀикӀкӀун бокьулел рукӀиналда. Заманаги гьеласа хадуб, гьел жиндилъ рукӀараласа лъикӀаб бачӀичӀо, жеги квешаб ва кьвагӀаб бачӀун гурони. Гьеб буго жинда Аллагь гурхӀаяв АсбатӀил вас Юсуфица жиндир хӀакъалъулъ бицараб заманги. Ай, АсбатӀил вас Юсуф гьев кколевха дуниял тарал шайихзабазул цояв. ГӀелмуги Аллагьасукьа хӀинкъиги букӀана гьесул гӀаламатал. ТӀабигӀат гьесул дуниялалъул жоялдаса щибго жо тӀалаб гьабулареб букӀана. Хвана гьижрияб 149 соналъ. Гьес абуна, дида рагӀана Саврияс абулеб. Ай, гьанив Саврилан абулеб жо, гьав Суфьяну Саври вугоха. Гьевги чӀахӀиял имамзабазасанахун 45 соналъ, жиндир гьижрияб 45 соналъ гьавурав, цинги 161 соналъ накълулъарав, табигӀиназул кӀудияв, бищун кӀудияв имамзабазасанахун вукӀанаха. Гьес абулеб рагӀан абулеб букӀана гьес. Жив гурого лагълъи гьабизе цоги бетӀергьан гьечӀев Аллагьас хӀаги. Гьаб заманаялъ гӀузлат, ай, гӀадамаса ватӀа кӀанцӀун чӀей, хӀалалаб буго. Гьанже гьав АсбатӀил вас Юсуфица гьас абулеб буго, гьагъа рагӀабиги абун, дицаги абула, гьесул заманаласа хадуб зигиги цӀикӀкӀун заманги бана. Гьесул заманалда хӀалалаб букӀун батани, нилъер заманалда фаризаяб бугилан. Гьединго Суфьяндасан бицана, гьес хъванин ГӀабадил Хавасихъе, жал кӀиязего Аллагь гурхӀа. Цинги хадуб, мун вуго МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, жинда нахърегӀияласа Аллагьасдалъун цӀуни гьарулеб букӀараб заманаялъулъ. Мун вуго гьеб заманаялъулъилан абунха. Нилъехъе щвараб жоялда рекъон гьезиеги букӀана нилъее гьечӀеб гӀелму. Ай, нилъедаса цӀикӀкӀун лъаланилаха гьезда. Гьединлъидал щиб жо дуда ракӀалде кколеб нилъерго хӀакъалъулъ? Нилъер щиб хӀалде букӀина? Нилъ гьелда нахърегӀидал гьаб, дагьаб гӀелмуги, дагьаб сабруги, дагьал лъикӀаб гӀамалги, дагьал цинги лъикӀлъиялде ахӀулел чиги, цинги дуниялги хӀабургъун, гӀадамалги пасалъун, нилъер заманалда цӀикӀкӀунги букӀунги хӀалалъ. Жинда Аллагь разилъаяв ГӀумар асхӀабас абуна, гӀузлаталъулъ буго гӀадамалгун жувагъуялъул квешлъиялдаса хвасарлъи. Гьелъулго мисал буго, бугеб жо абуна цоясги. Гьаб замана буго Ибну МасгӀудилги КагӀбул рагӀабаз нилъ жиндаса хӀинкъизе гьарураб, тӀубанго хӀакъаб жо къабул гьабулареб ва зулмуги къосинги къабул гьабулеб. ГӀинкъавги бецавги гьаб заманалда ватӀа вахъизе лъалев гьечӀо. ШайтӀанги эхеде бахун, гӀодове бачӀун бокьухъе кепала буго. Гьадин даимлъани, тӀаде жоги хисичӀони, хварасухъги гӀодуларо, лъимер гьабидалги рохуларо. Гьай, гьалъул буго гьанже нилъееха гьагъаб асхӀабзабазул заманаялдаго бачӀун букӀараб, асхӀабзабазул заманаялда табигӀиназго цоцаеха насихӀатал гьарулел рукӀарал, цинги кантӀизе гьарулел рукӀарал, гьединасел багьа-баккиял гьарулел рухъун нилъее имам Гъазалияс. Ай, асхӀабзабазул заманаялдасаги гьезул заманаялдаго бачӀун букӀараб, ин абулев табигӀиназ, табигӀинал кколаха асхӀабзабазда хадур рукӀарал къокъаха. Гьай, поколениеха. Дихъе щвана ГӀуяйнатил Суфьяница абунин, ай, гьевги вугоха махалъ хӀафиз, диналъул варагӀ цӀунаразул кутакав ва динаго Къуръан цӀалиялда тӀадчӀей гьабурав гӀалимчи, цинги гьев хӀадис гӀелмуялъул имамиланги рикӀкӀулаха. Гьевги хвана 158 соналъ, гьижрияб. Гьес абунин, Суфьян бин ГӀуяйнатицаха абунин Суфьяну Савриясде, дие васият гьабе абун. Ай, нилъеца цебе бицухъаха, цинги Суфьяну Саври гьав цӀакъго цеве вукӀанаха. Цо заманалда рукӀана, живго гьав кӀудияв вукӀанаха. Цинги Саврияс абуна, дуца лъалел чагӀи дагь гьаре абун. Дицаги гьесда абуна, гьав хӀадис гӀелмуялъул чи вугелъидалха, хӀадисалда гьечӀищ, нужеца лъалел муъминзаби гӀемер гьаре, хӀакълъунго щивав муъминчиясе шафагӀат гьабизе ихтияр букӀуна абун. Цинги дос абуна, дида ракӀалде кколаро, дуда рихунеб цониги жо лъалел чагӀаздаса гурони, дуда бихьичӀилан. Ай, дуда лъалеб жоха, дуда лъалел чагӀаздасан гурогоха, дуда рихараб жо бихьичӀила дуда. Гьай, гьедина, гьедин гурони гьечӀин эбиланха. Гьедин бихьанду гьел гьедин бугин эбилан абураб магӀнаха. Гьагъадин абураб махалъ, цинги махалъ, ай, дуда дандеха гьеб дуе шафагӀат гьабизе ругел чи гуро рукӀизе ругел, дуда дандеха нугӀлъи гьабулел чагӀи гӀемерал рукӀизе руго дурилан абураб магӀнаха. Даб лъикӀал чагӀазул хӀакъалъ абураб жо, гьеб гьединаха киналго дуда рекӀеде кколищинал чагӀи лъикӀал гьечӀин абураб. Дицаги абуна, битӀараб бугилан. Гьелдаса хадув Саврияв хвана. Хваралдаса хадув цо чанго сонги бана. Дида гьевги макьилъ вихьана. Дица абуна, я Аба ГӀабдуллагь, дие васият гьабе абун. Цинги дос абуна, Дуца хӀал кӀун лъалел гӀадамал дагь гьаре. ХӀакълъунго гьезаса хвасарлъи кӀудияб жо буго. ГӀали, чирахъ щиб баккуларе, гьаниб цӀакъго доши бецӀхъулеб буго. Чирахъ щиб баккуларе. Гьаб хабаралъул магӀнала цоясги абуна: «Дун тӀаса инчӀо дуниял тезе заман щолеб букӀин бицунеб кахӀ гӀабрас бутӀруда баккаралса гьаб халкъалъул цӀех-рех гьабулевлъун ва гьезухъ балагьулевлъун. Дидаги лъачӀо цониги чи, дица гьесде гӀайиб гьабун гурого. Аллагьас лъикӀаб жаза гьабеги дида жив лъаларевщинав чиясда. Диеги гьечӀо цониги мунагь дун халкъалъа ватӀа кӀанцӀизе мустахӀикълъулеб. Дие вокьи гурого вацӀцӀадавлъун, ритӀухъавлъун гьечӀев чи». Ай, гьединисев чи гуронаниха, жинеги вукьуларилаха, щибав чияс вокьул цо-цо жо жиндаги бихьанила. Киналго имаха жинго рукьулезул кьуса рахъулел рукӀинарищха ас, цониги вукьул чи ккечӀин, амма киназулъа гӀайиб ратанила. ГӀайиб гьечӀев чи вукӀуларелъидалха. Ва гьагъадинан гьасцинги гьагъаб жо ахир къиямасеб къоялъ нугӀлъи гьабизе чӀищха, гьав гьадинисевги, гьадинисевги абун. Бицана досго, нуцӀида хъван бугила, Аллагьас лъикӀалалъун жаза гьабеги ниж лъаларел чагӀазе. Гьеб жазаги гьабугеги нижер гьудулзабазе. Цониги зиян ккечӀо нижее лъалел хъвалел чагӀасан гурого. Ай, заралха лъалел чагӀасан гурого ккечӀила. Гьелъул хӀакъалъулъги гьадин ахӀун назмабазалъун абуна: Аллагьас лъикӀаб жаза гьабеги нижер рахъаласа жиндаги нижедаги гьоркьоб лъай-хъвайги рокьахъилъиги гьечӀев чиясе. Нижеде балагь къварилъи щочӀо, нижеда жал лъалел ва гьоркьоблъи бугел чагӀасан гурони. Аллагь гурхӀаяв Фудайлица, гьай, гьавго Фудайл бин ГӀияд, гьавги Хурасаналда гьавурав, Куфаялда чӀун вукӀарав, гьенив цинги гӀелмуги тӀалаб гьабураб, Маккаялде арав цӀакъ кӀудияв Аллагьасул вали вукӀана. ГӀолохъанлъуда вугеб мехалъ гъачагълъи гьабун гӀадамазухъе жо бахъулев чиги вукӀана. Цинги тавбуги абун Аллагьасдеги вуссун, Аллагьас кӀудияб даража-макъамалде вахизавурав гьединсев Аллагьасул вализабасан вукӀана. Гьев хвана Маккаялда 127 соналъ гьижрияб. Фудайл бин ГӀиязица абуна: «Гьаб заман буго дуца мацӀги цӀунизе кколеб, бугеб бакӀги балъго гьабизе кколеб, ракӀги къачӀазе кколеб, лъикӀаб букӀин мухӀканго лъалеб жоги гьабизе кколеб, квешаб жоги жибго тезе кколеб заман». Ай, гьанже ракӀги къачӀазе кколеб абураб мехалъ, гьалъулги хацинги Аллагьасде руссун, тавба гьабун, лъикӀал насихӀатазухъ гӀенеккун, нилъецаго мунагьал тезе хӀаракат бахъун, ай, нафс квегъиха. Аллагь гурхӀаяв Суфяну Саврияс абуна: «Гьаб заман буго вуцӀцӀун чӀеялъул ва рокъов чӀеялъул ва мунго хвезегӀан бетӀер бахъизе гӀураб жоялъул, жоялда разилъун чӀезе кколеб заман». Аллагь гурхӀаяв Давуду ат-ТӀасияс, имам факъигь загьид хвана 162 соналъ гьижрияб. Гьес абуна: «Дуца кӀал ккве дунияласа, ай, гьеб дуниялги гьелъул нигӀматалги теялалъун, кӀал биччаялалъун ахиратги гьабе, мунги лъута гӀадамаса, гъалбацӀаса лъутулев гӀадин». Абу ГӀубайдадасан бицана. Абу ГӀубайда Къасим бину Салам, имам, хӀафиз, мужтагьид, имам ШафигӀисаса гӀелму цӀаларав, фикъгьи, хӀадис, балагъат, къираат, тарих гӀелмуялъул кӀудияв гӀалимчи. Хвана Маккаялда 222 соналъул гьижрияб. Абу ГӀубайдадасан бицана: «Дида вихьичӀо цониги хӀаким, цӀодорав, гӀакъилав гӀалимчи, гьез жиндир каламалъул ахиралда абун гурого: „Дие бокьулеб бугони мунго гӀадамазда лъангутӀизе, дуе бокьулеб бугониха мунго гӀадамазда лъангутӀизе, мун вуго Аллагьасул рахъаласа лъикӀаб бербалагьиялда вугев чи“. Жегиги гӀемерал биценал руго гьелъул хӀакъалъулъ, гьаб тӀехьалъ жал жанир рачуларел. Гьелъул хӀакъалъулъ нижеца хасаб тӀехь данде абуна, Китабу Ахлакъил абрар ва Нажату минал ашрар абураб. Ай, лъикӀал гӀамалазе гьесизе гьарулел, цинги квешлъиялдаса цӀуниги гьабулел абунха. Дуца гьеб цӀале, дуда гьенир цӀакъ гӀажаибал жал ратила, гӀакъилав чиясе ишараги гӀола, Аллагь вуго тавфикъ кодосев, витӀун ккейги гьесул цӀобалъун буго. Гьанже кӀиабилеб гӀиллаха, гӀадамаса ватӀалъун чӀеялъул гӀиллабазул бицулеб. Гьебги буха, кинав чи гьанже гьев тӀоцесел нилъеда бичӀчӀанаха, кинав чи чӀезе кколел. КӀиабилезулха гӀилла, гӀадамаца духъа лъугьарабгицин лъикӀлъи гӀибадат хвезе гьабулеб букӀин буго, нилъеда лъалеб жоха. ВацӀцӀадав ТӀадегӀан Аллагьас цӀуничӀони. Гьезул рахъаласа дуде тӀаде бачӀуна рияги гӀадамазда бихьизе берцин къачӀаялги мун ахӀулел жал. Ай, гӀадамазда цеве вугеб мехалъха, ГӀадамаз мунго вугеб махалъ гьабулареб, гӀадамазе цевехъа дуца батӀаяб гьабула. ЦӀакъ битӀун абуна ЯхӀя бину МугӀаз ар-Разица. Гьев вукӀулевха кӀудияв вали, вагӀзачи, суфи, хвана Нисабурала 258-абилеб соналъ гьижрияб. ГӀадамал рихьи рияалъул тӀанса, ай гьел рачунеб жо буго. Гьал загьидзабигицин гьедин жидедаго хӀинкъиялъ тана гӀадамалго данчӀвайги тӀаде гъоркье хьвадиги. ХӀайянил вас Гьаримица абуна Увайсул Къараниясда. Гьанже ХӀайянил вас Гьарими, гьав кколевха табигӀиназул кӀудияв вали, дуниял рехун тарав загьид. Увайсул Къарани, гьавги вуха табигӀиназул сайид, ай гьезул бетӀерха, гьезул лъикӀаса цояв вали, аварагасго бицун букӀана, гьев вачӀине вукӀинги, гьесул хиралъиги, гьесул дугӀа Аллагьас къабул гьабиги. Хвана шагьидлъун, ГӀали асхӀабгун цадахъ вагъулаго, гьесда данде рахъарал гъазаватала. Гьанже гьас абулеб бугоха, ХӀайянил вас Гьаримица абулеб буго Увайсул Къараниясда: «Я Увайс, дуца нижедехун зияратаздалъунги данчӀваялалъунги гьоркьоблъи ккве», – абун. Цинги Увайсица абуна: «Дица гьоркьоблъи ккун буго гьеб кӀияласаго дуе цӀикӀкӀун пайда бугеб жоялалъун. Гьебги буго дугӀа ва гьединанго рикӀкӀалъуда вукӀинги. Щай абуни, данчӀваялиги зияраталиги бачӀунелъул рихьдай гӀоло, берцин къачӀайги, гӀадамазда гьеб лъан, гьез кӀодо гьавизе бокьиги, рия доле бачӀунеб, гьединанго риягиха гьеле бачӀунелъул». Сулайманил Хавасиде, Шамалъул агьлуялъул гӀибадаталда чӀаразул ва дуниял таразда цояв, Адгьамил Ибрагьим вачӀун вуго, мун гьесухъе ваккизе вилълъинарищ абун. Ай, гьасухъе рачӀун вуха гӀадамал, Ибрагьим бин Адгьам вачӀун вугин гьесухъе раккизе рилълъинарищилан. Гьанже Ибрагьим бин Адгьам гьевги вуха Балх абураб бакӀалдаса гӀибадаталда тӀад чӀарав, варагӀ цӀунарав, гӀарифунал, Аллагь лъаразул имам, сахаватлъиялъул цӀар рагӀарав загьид, хадув гьев Шамалде гочана ва гьенив 161-абилеб гьижрияб соналъ накълулъана. Гьанже Ибрагьим бин Адгьамха кӀудияв вали вачӀун вугин гьесухъе зияраталъ ваккизе вилълъинарищин абураб мехалъ, гьес абун буго: «Къосараб шайтӀаналда данчӀвазе бокьила дие гьесда данчӀваялдаса». Гьанже гьасда гьеб лъазабизе рачӀарал гьазда мекъиги бичӀчӀун, гьасда инкарги гьабун, цинги гьагъадин гьасул цӀар гьагъадин гӀадамазул гьоркьоб тӀибитӀараб мехалъ, гьес абун буго: «Гьесда данчӀвараб мехалъ, дун хӀинкъула рихьдай гӀоло къачӀаялъул мунагьалъе ккелилан. ШайтӀаналда данчӀвараб мехалъ дун гьединаб жоялдаса божаравлъун вукӀуна». Ай, шайтӀан нилъер тушман букӀиналъ, гьелда данчӀваялалъун рецц-бакъ бокьи ва гӀадамазда гьеб лъазе бокьи, гьелалъун чӀухӀи ва гьелъие гӀоло къачӀа-кӀатӀи гьаби букӀуларелъун. Дир шайх имам Абу Бакр ал-Варракъица, гьесда данчӀвана гӀарифуназул цоявгун. Халатаб заманалъ кӀиясго хабар бицана, хабаралъул ахиралда дугӀаги гьабуна. Хадуб дир устарас абуна дов гӀарифасде, ай Аллагь лъарав чиясдеха: «Дида ракӀалде кколаро цониги мажлисалда дун гӀодов чӀанин, гьеб мажлисалдаса дир жинде хьул лъураб». Ай, гьадинаб хьул лъурабха, гьадинаб мажлисха, гьадинабги лъикӀабха мажлис букӀинчӀин абураб магӀнаха. Цинги дов гӀарифас абуна: «Кинниги дун гӀодов чӀечӀо гьаб мажлисалда дун жиндилъ хӀинкъараб мажлисалдаса», – абун. Мун гьечӀищ мугъ чӀван дурго берцинаб хабаралиги, гӀелмуязеги, вагӀзабазеги, дуца гьелдасан бицунелъулги, дуца гьеб диде цебе загьир гьабулевлъунги? Гьединасевлъун гьечӀищ мун диде гьабсагӀаталда гьеле мугъ чӀвай гьабуревлъун? Дунги вуго гьединго, гьебго къагӀидаялъха, дуцаго мугъ чӀвай гьабулел мугъ чӀвай гьабун дунги. Ай, лъикӀавлъун хва вихьун, имахъа нилъеда ва цоцазда нилъго лъикӀав рихьун, гьагъалалъун чӀухӀун, ракӀ рекъон нилъерго хва напсазаги. Цинги лъугьунеб гьечӀищ рия рахьдай къачӀай? Цинги гӀодана дир шайх. Имам гӀемераб заманаялъ гьедин гӀодизеги гӀодун, цинги гьев лъавудаса ана. Гьелдаса нахъе гьес гьал рагӀабазаса мисал бачунеб букӀана. Дие бугеб кӀудияб гьалаклъи, хӀакимав Аллагьасул гӀадлуялдаса дие жиндалъун хӀинкъи цӀикӀкӀараб балагь цойги гьечӀо, Аллагьасде данде вахъун гӀасилъи дица гьабулеб буго. Гьев гурого, гурхӀулев чиги дие гьечӀо, я БетӀергьан. Дица тӀаса лъугьин гьарула гьеб дица гьабураб мунагьалса. КигӀан мунагьал гьаруниги, дун гьезаса пашманав вуго. Сордо бецӀлъидал ракӀ къварилъун, угьун хӀухьел биччалеб буго. Кинабго жо лъалев Аллагьас жиб бахчун тараб гьеб мунагьалъухъ. Ай, бадиб чӀвай бихьичӀеб мунагь хутӀунха, кин, гьеб лъаларищха гьасда, лъалареб мунагьалдаса гӀодулев гьединса хьун вукӀанила гьав цинги тӀубараб гӀумруялъ. Гьаб буго зугьдалъул, нафс квегъиялъулги ва гьединанго дуниял теялъулги агьлуялъул хӀал. Гьел цоцазда дандчӀвалалда аскӀоб букӀунеб гьединисеб цинги цоцалха рукӀа-рахъин. Цинги кинаб хӀалде букӀина дуниялалде хьулги лъурал, гӀадада заманги хвезе гьабулел чагӀи дандчӀвараб мехалъ, жегиги мунагьалги гьарулел жагьлуялъул агьлуялда дандчӀвайдал? Дуда лъай, тӀаде щун буго пасалъи кӀудияб замана. ГӀадамал лъугьун руго кӀуди-кӀудиял квешлъабазулъе. ХӀакълъунго гьез мун машгъул гьавула Аллагьасе гӀибадат гьабиялса. ГӀагарлъизеги толаро гьеласа щибниги пайда хӀасуллъизе. ТӀадеги дуе хӀасуллъарабги гӀадада хвезеги гьабула, щибго асарги нахъе хутӀуларо. Гьединлъидал дуда тӀалъула гӀадамаласа батӀа кӀанцӀизе ва Аллагьасдалъун цӀуни гьаризе. Гьаб заманаялъул агьлуялдасаги гьелъул квешлъиялдасаги. Аллагь вуго цӀунулев жиндир цӀобалалъун ва рахӀматалалъун. Гьанже цо чияс абунани, гӀадамаздаса батӀа кӀанцӀун живго цохӀо вукӀиналъул хӀукму щиб? Дуца баян гьабе нижее, дуда Аллагь гурхӀаяв. Гьанже имам Гъазалияс жинда суал кьолев вуго гӀадинан гьабулеб буго абха. ГӀузлаталда чӀеялъул халкъалъул тайпаби, даражаби кигӀан къадаралъ, ай, тайпаби киналилел рукӀулел? Киналго чагӀазе цого хӀукму букӀулищ, гьеб дуца абухъелин гьикъулеб бугоха. Дуда лъай. Дудаги нижедаги Аллагь гурхӀаяв. ГӀузлаталъул хӀакъалъулъ гӀадамал кӀиго батӀияв руго. Ай, ратӀа кӀанцӀунха гӀадамал рехун теялъул хӀукмалъулъ. Цо чи вуго гӀадамалха жинде хӀажалъуларев, жиндир гӀелмуялдеги ва кинаб бугониги хӀукму баян гьабиялъулъги. Гьесие рекъараб буго гӀадамаздаса батӀа кӀанцӀизе. Рузманалда, жамагӀаталда как баялда, гӀидалда, хӀежалда, суннатаб гӀелмуялъул мажлисалда яги чара гьечӀеб магӀишаталъул хӀажаталъе гӀоло хутӀун. КигӀанха чиха гӀадамалги тун къватӀив ун вугониги, жамагӀат какилан как ахӀараб мехалъ гьев чи жамагӀат какде мажгиталде вачӀине кколев вуго. Гьалдаса нахъе нилъеда бичӀчӀулеб буго, гьаб кинабго гьанже нилъеда лъалаха, дуниялги тун, цинги цере-цере рукӀарал вализаби, жалха цинги дагь-макъаб панкъалги росун, жал цинги нохъо бугеб бакӀалда магӀарда чӀезеги чӀун, 40 къоялъ гьагъадинан Аллагь рехсолел рукӀалъе. Гьагъадинселги цин чагӀазе как ахӀулеб бакӀалда жив вугонани, цинги жамагӀаталде ине тӀадаблъун, гьеб лесанахъун нилъе, нилъерго заманалъ, хириял диналъул вацал, рокъорги рукӀун, щибго гӀилла-гӀузруги гьечӀого, цинги гӀужда как бай, цинги как ахӀулеб бакӀалда мажгиталда аскӀор ратани какде рачӀин, гьеб жоха нилъее тӀубанго, нилъее гьедин чӀеялъеха гӀузру гьечӀо. Гьеб тун нахъе бакӀалъ, гьес живго вахчила, балъго жиндирго рокъов хӀужралъ вучӀила, живги чияда лъачӀого, жинда цогиялги лъачӀого вукӀина. Гьанже чиясе бокьани халкъалъа тӀубанго ватӀалъизе, сундулъниги халкъгун жувачӀого, динияб иш букӀа, гьеб дуниялияб букӀа, я рузманалда, я жамагӀаталда как баялда, яги гьеб гурелда халкъгун жувачӀого, ай, гьелъулъ гьесда жиндирго диналъе маслахӀат регӀелги бихьулеб букӀиналъе гӀоло, хӀакълъунго гьесие гьелъие рес букӀунаро кӀиго ишалалъул цоялалъун гурони. Яги гьев ине ккола гьеб гьесда гьал фарзал тӀалъулареб бакӀалде, ай, как ахӀизе рагӀулареб бакӀалде, гьединаб бакӀалдеха, мугӀ рушабулазе, яги хъитӀал ккалазе, яги гьезда гурелъараб бакӀалде. Гьаб батизе буго гӀибадаталда тӀад чӀарал Аллагьасул лагъзал, гьедин гӀадамаздаса рикӀкӀадаб бакӀазе ун, батӀа кӀанцӀун чӀеялъе цо гӀилла-нух. КӀиабилеб, яги гьесие хӀакъикъаталда якъинлъизе ккола, гьал фаризал гӀамалал гьарулаго, гӀадамалгун жуваялъул гьесие кколеб зарал цӀикӀкӀараб букӀин гьел теялдасаги. Гьеб мехалъ гьесие шаргӀияб гӀузру букӀуна гьел гӀадамал ва гӀамалал тезе. Дида рихьана Аллагьас жиб цӀунараб Маккаялда шайихзабазул цояв гӀелмуялъул агьлуялдаса батӀа кӀанцӀун Масжидул ХӀарамалде жамагӀаталдеги вачӀунарев, жив гьелда гӀагарда вукӀаниги ва сахлъиялда вукӀаниги. Цо къоялъ гьесухъе щведал, нижер кӀалъай ккана гьелдасан, цинги гьес бицана жиндирго гӀузлат, нилъеца тӀадехун жиндие ишара гьабураб жо. Ай, ватӀа кӀанцӀун чӀейха. Цинги гьеб зарал, гӀадамаздаса бугеб зарал, цинги гьеб жамагӀат какде вачӀиналдасаги, цоги-цогидалдасаги цӀикӀкӀараб бугин гьелъул щулеб пайдаялдасаги, шаргӀияб тӀадкъаялдасаги абунха. Ай, гьесие хӀарамалде вахъиндал щвараб кириялъ дандбитӀи гьабулеб батичӀо гӀадамазда дандчӀваялъ ккарал мунагьаздаги гӀадамазда гьоркьосел хӀукъукъал теялъул заралалдасаги. Дица абилна, хӀасилу калам, жиндие гӀузру бугев чиясда гӀайиб гьечӀо, ТӀадегӀан Аллагь цӀикӀкӀун лъалев вуго, гӀузруги ракӀазулъ бахчараб жо буго. Киниги бищун битӀараб, ай жиб нилъее кквезе рекъараб нух буго тӀоцебесеб, ай жив гӀадамазда гъорлъе вахъина рузманалде ва жамагӀаталде. Цогидал лъикӀал ишазеги ва хутӀарал ишазулъ гьезда батӀа кӀанцӀун чӀела. Ай чара гьечӀебха, шаргӀалъ цӀикӀкӀун ахӀулеб бакӀалиги ина, хутӀар бакӀала чӀела абунха. Ай Имам Гъазалияс гьоркьохъе нух бищулеб буха. Чиясе бокьани кӀиабилеб къагӀидаялъ тӀубанго гӀадамаздаса ватӀалъизе, гьелъие нух ккола жинда гьел фарзал тӀалъуларел бакӀазде ин. Гьаб заманаялъ тӀубанго халваталда чӀезе ккани, кигӀан шурутӀал тӀуран ратаниги, устарасул изну букӀине ккола. ГьечӀони гьелъул хӀасил жеги квешаб ккезе рес буго. Ай чийха шайтӀаналъ цинги васвасазги цӀикӀкӀун гьалаклъизеги пасалъизеги рес буго. Букьарав чиха гьагъадин вахъун магӀарда чӀей гьечӀоха. Лъабабилеб нух, ай росулъ яги шагьаралда гӀадамазда гъорлъги вукӀун, рузманги жамагӀатги тезе ккани, гьесда гьелъулъ бихьулеб гӀузруялъе гӀоло. Ай цере рицарал мунагьазде ккеялъул хӀинкъун, гьев чи хӀажалъула гъваридго пикру гьабиялъе. Ай щиб гьабилеб абураб жоха, гьеб бакӀалеха тӀаса-масаго хӀукму къотӀун гьечӀоха гьабизе. Ай Имам Гъазалияс нилъее бицараб гьоркьохъе хӀукмуха, шаргӀалъ цӀакъ беццарабги гьабун, хутӀараб бакӀалдаса ватӀа кӀанцӀун чӀей. Гьеб бугоха цинги гьоркьохъе къагӀида. Гьесда гьел фарзал тӀаса ккезе кканани, дол тӀаде рачӀунел мунагьалги чӀахӀиял рукӀине ккола. ТӀадеги гьелъул кӀудияб хӀинкъиги буго гъалатӀ ккеялда. Ай, гьасха гьагъадинисеб балагьалги, цинги мунагьалги гьечӀого, какде итанани, живго жинцаго къосизавурав чилъун ккезехъин вугоха. Ай, гъалатӀали ккезехъин вуго. ТӀоцесеб кӀиябго нух лъабабилелде данде ккун, цӀикӀкӀун саламатаб ва цӀунараб буго. Аллагь буго цӀалулевлъун тӀуритӀулев, цӀун кодосев гӀадамал тӀуритӀулев. Гьанже кӀиабилев чигиха, нилъеца бицана тӀоцесев чиха, кинав чиясда тӀадаб бугеб гьаб гӀадамалги тун ватӀа кӀанцӀун чӀезе абунха. КӀиабилевги гьабги буго нилъеха, хириял диналъул вацал, нилъеца бицулеб бугеб, чияса квал-квал гьаби, гӀибадат гьабизе буго дуниял, кӀиабилеб гӀадамал, гӀадамаз бицараб бакӀала, гӀадамаз ватӀа кӀанцӀун чӀей, Аллагьасде вуссилин абураб жоялдаса нахъе бицулебги тема мункира. Гьанже тӀоцесев чи вицанаха, щив чиха, ай жиндир гӀелмуялсан жиндирха гӀадамазе хӀажалъиги гьечӀев гьединсев чиха. Гьав вуго цинги гӀадатияв чи, жиндиегоха хӀалал-магӀишаталъе тӀалаб гьабиги бугев, хутӀараб заманаялъ цинги гӀадамазе гъорлъ жувагъуялъун цӀикӀкӀунха мунагь кколев вугев. КӀиабилев чи, гьев вуго гӀелмуялъулъ жинда гӀадамал нахърилълъунев чи, жиндалъун жиндир диналъул ишазулъ гӀадамал жинде хӀажалъулев, хӀакъаб баян гьабизе, яги бидгӀа нахъчӀвазе, яги гӀадамал лъикӀлъиялде ахӀизе, рагӀиялъун бугониги, цинги гӀамалалъун бугониги, гьелда релълъаралалъун бугониги. Гьединав чиясда гӀадамаздаса батӀа кӀанцӀизе рес букӀунаро. Гьев гӀадамазда гъорлъ чӀела Аллагьасул халкъалде насихӀат гьабулаго, Аллагьасул дин мекъаб жо гъорлъе ккеялдаса цӀунулаго, Аллагьасул диналъул хӀукмаби баян гьарулаго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: «БидгӀаби загьирлъидал гӀалимчи гӀенеккун чӀани, гьесие Аллагьасул нагӀана буго», – абун. Гьаб жо буго гӀадамазда гьоркьов вугеб мехалъ бугеб хӀукму. ГӀадамазда гьоркьоса нахъе ананиги, гьев гӀенеккун чӀезе бегьуларо. Гьединго бегьуларо гьесие халкъалдаса батӀа кӀанцӀизе. Гьеб жеги кӀудияб мунагь буго гьесие. Жинда Аллагь гурхӀаяв Абу Бакр бину Фаврак, гьес абулеб буго, устарасул хӀакъалъ, абулеб устарасул хӀакъалъулъха гьесул Абу Бакр бину Фавракил хӀакъалъулъ бицана. Гьес къасд гьабуна гӀадамаздаса ватӀалъун Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабула чӀезе. Гьанже гьав вугоха тавхӀид гӀелмалъул, хӀадис гӀелмалъул ва нахӀви грамматика гӀелмалъул гӀалимчи, вагӀзачи, хвана 406 соналъ гьижрияб. Гьагъадин гӀадамалги рехун тун цинги чӀараб махалъ, гӀибадат гьабулев вугеб махалъ, гьедин цо магӀарда гьев вугеб мехалъ, гьесда рагӀана ахӀулеб гьаракь: «Я Абу Бакар, мун лъугьиндал Аллагьасул рахъаласан гьесул халкъалде диналъулъ вугев хӀужжалъун, далиллъун дуца рехун тана Аллагьасул лагъзал. Ай гьезда битӀараб дин малъичӀого тана дуца». Цинги гьев нахъвуссана, гьебги букӀана гьев гӀадамалгун жуван вукӀиналъе сабаблъун. Дида бицана жинда Аллагь гурхӀаяв АхӀмадил вас Маъмумица, Лубнан магӀарда вугеб гӀибадаталда чӀарал гӀадамаз абунила. Гьай, Абу ИсхӀакъ абулев устарас, гьев ккола Ибрагьим бин МухӀаммад, гьесда абулаан диналъул хӀубилан. Гьев вукӀана ШафигӀи мазгьабалъул кӀудияв гӀалим, хвана 408 соналъ. Цинги Лубнан магӀарда чӀарал гӀадамазда абунила: «Я чӀахӀ кваналел агьлу, нужеца МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уммат бидгӀачагӀазул кверщаликь тана, нужгоги гьанир чӀахӀ кваналде машгъуллъун ругоян. Гьез абуна гьесда: «Нижер къуват гьечӀо гӀадамалгун гьалмагълъи гьабизе. Аллагьас дуе кьун буго гьелъие къуват ва гьединлъидал дуда тӀалъана гьеб». Гьелдаса хадуб гьес данде гьабуна «ЖамигӀул Жалийи вал Хафийи» абураб, ай, балъгоябги тӀатарабги данде гьабураб «МажмугӀ» абураб тӀехь. Жидеда Аллагь разилъаязе букӀана гьелалъун гьарзагун цадахъ гӀемераб лъикӀаб гӀамалги, ахираталда нухалде лъугьиналъул рагӀракьанде щвараб бичӀчӀиги. Гьедин букӀананиги, гьел хӀинкъун руго гӀадамазда гъорлъе иналда. Ай, Лубнан илан абун бабуха Иорданиял бугеб мегӀер, киналнигиха машгьурал, цинги Аллагьасде руссарал, дуниял рехун тарал чагӀи, Аллагьас кьураб жоги ккун, гьеб бакӀалда тӀагӀат-гӀибадатал Аллагь рехсезе улеб къайда букӀанаха даб заманалъ. Гьанже гьаб бугоха, нилъеца бицулеб бугебха, гьагъадинан гьав гьудазда абураб махалъха, нужеца гьадинан гӀадамал щай битӀараб нухда ахӀуларел абун, гьез жудер къуват гьечӀин, дур къуват бугин, дуда тӀадаб бугилан абулеб буха. Гьалъулги нилъеца бицанщинаб кӀиялго чагӀазулха магӀна жаниб бачулеб бугоха. Гьелго жураласа, гьелго журагъуран гьезда лъикӀлъи малъизе, гьелалъун жалго гьалаклъиялда божи гьечӀел чагӀазе буго гьеб. Дуда лъай, гьадинав жинде диналъул нухалда гӀадамал хӀажалъулев гӀалимчи кӀиго захӀматаб ишалъул хӀажалъула. Халкъалдагун гьалмагълъи гьабиялъулъ. Гьанже нилъеца, иншаллагьу рахӀман, гьаб гӀадамазе насихӀат гьабулел чагӀазе ихтияр гьечӀо ватӀалъун чӀезелин абуна. Гьанже тӀасияб дарсида бицизе буго, гьединанха гӀадамазе гьоркьов жувагъуван вугев чиясе щиб хӀажалъулеб кӀиго жо абун. Иншаллагьу рахӀман, гьебги нилъеца баян гьабила Аллагьасул кумекалдалъун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.